はい、皆さんこんにちは、小木です。今日は SAP シリーズ動画第2回です。前回の動画では、企業とは人々が協力して価値を生み出し、その価値を社会へ届けながら継続的な価値交換を行うための仕組みであるというお話をしました。では、企業が価値を生み出し、その価値を社会へ届け続けるためには何が必要なのでしょうか。企業が大きく成長すると、なぜ SAP のようなシステムが必要になるのでしょうか。今日の動画では SAP とは何か、そしてなぜ世界中の企業が SAP を使っているのかを見ていきましょう。企業が価値を生み出すには、人が必要です。物が必要です。お金が必要です。そして、それらを正しく動かすための情報も必要です。SAP とは、企業が価値を創造し続けるために必要な経営資源を統合的に管理するために生まれた統合機関システムです。一般的には ERP と呼ばれています。E は Enterprise、企業のこと。R は Resource、資源のこと。P は Plan、計画のこと。だから ERP というのは Enterprise Resource Planning の略で、企業全体の経営資源を統合的に管理する考え方や仕組みを指します。簡単に言うと、会社にある人、物、お金をどこにどう使うのが一番効率的か、全体を見渡して計画、管理する仕組みのことです。企業は人だけでは動きません。商品や材料といったもの、事業を支えるお金、そして意思決定に必要な情報、これらすべてが重要な経営資源です。企業が成長するにつれて、従業員が増え、取引先は増え、商品は増え、お金の流れも複雑になっています。もし、それぞれを別々のシステムや Excel で管理していたらどうなるでしょうか。少し考えてみてください。例えば、倉庫の在庫数とシステム上の在庫数が一致しない。あるいは、売上データと会計データが一致しない。または、人事情報が各部門に散在する。経営判断に必要な情報がリアルタイムで見えない。こうした課題を解決するために生まれたのが SAP です。SAP が世界中に企業に選ばれる理由は大きく2つあります。1つ目は先ほどご説明した人物関連情報といった経営資源を一つのシステム上で統合的かつリアルタイムに管理できること。つまり企業全体を一つのデータでつなぐことができるのです。そのため、世界中のトップ企業の多くがグローバル経営の基盤として SAP を採用しています。世界の大企業ランキングであるフォーチュングローバル500のうち 150% 以上が SAP ソリューションを利用しています。さらに SAP の公表データによると、世界トップ100企業のうち99社が SAP の顧客です。で、二つ目は SAP は多通貨、多言語、多税制に対応しており、世界中の数百の拠点や子会社を持つグローバル企業でも同一された業務プロセスとコンプライアンスを維持することができます。その結果、世界の商業取引総額の
約84%が何らかの形式で SAP システムを経由して処理されていると言われています。業界別に見ると、製造業、工業が約 28%、消費財、小売業が約 18%、医療、ライフサイエンスが、約 16%、エネルギー業が約 14% で、残り約 24% は金融、ハイテク、サービス業などで構成されています。特に製造業は SAP の最大ユーザーであり、世界中のサプライチェーンを支える基盤として活用されています。では、なぜ SAP は特に製造業で圧倒的な支持を集めているのでしょうか。なぜ SAP は MM、PP、SD、FICO、HCM などのモジュール化構成になっているのでしょうか。次回は SAP がどのような背景から誕生したのか、そして企業の価値創造するプロセスの中で MMPP、SD、FICO、HCM といったモジュールがそれぞれどのような役割を果たしているのかを見ていきます。SAP を学ぶ上で最も重要な全体像になりますので、ぜひご覧ください。はい。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。Hello everyone, I'm Ugi. Welcome to episode 2 of this SAP series. In the previous video, we talked about the idea that a company is a system in which people work together to create value and continuously exchange that value with society. So today, let's take that one step further. If a company wants to keep creating value and delivering it to society, what does it actually need? And as a company grows, why does it eventually need a system like SAP? In today's video, we will explore what SAP is and why companies all over the world rely on it. To create value, a company needs people. It needs materials and products. It needs money. And it also needs information to coordinate all of these resources effectively. SAP is an integrated business system designed to help companies manage all of these resources together so they can continue creating value. This type of system is generally called an ERP system. ERP stands for Enterprise Resource Planning. In other words, ERP is both a management philosophy and a system that integrates all of a company's business resources. Simply put, it's a system that helps a company decide how to use its people, materials, money, and information in most efficient way by managing everything as a one connected whole. A company doesn't operate with people alone. It also depends on products, raw materials, and financial resources and the information for making business decisions. Together, these are known as a company's business resources. As a company grows, the number of employees increases, the number of suppliers and customers grows, the product lineup expands, and the flow of money becomes much more complicated. Now imagine trying to manage all of these separately using different systems or Excel spreadsheets. What do you think would happen? Take a moment to think about it. For example, the inventory records in the warehouse no longer matches what's shown in the system.
Sales data doesn't match accounting records. Employee information is scattered across different departments. Management can't access real-time information when making important decisions. So SAP was created to solve exactly these kinds of problems. There are two major reasons why SAP has become the system of choice for companies around the world. The first is, as we talked, SAP can manage a company's people, materials, money, and information in a single integrated system or in real time. In other words, it connects the entire company through one shared source of data. That's why many of the world's leading companies use SAP as the foundation of their global business operations. According to SAP, more than 85% of the companies in the Fortune Global 500 use SAP solutions. Even more impressively, 99 of the world's top 100 companies are SAP customers. The second reason is that SAP supports multiple currencies, multiple languages, and different tax systems. This allows global companies with hundreds of offices and subsidiaries around the world to maintain standardized business processes while complying with local regulations. As a result, it is estimated that around 84% of global commerce is processed through SAP systems in one way or another. Looking at different industries, manufacturing accounts for approximately 28%, consumer products and retail about 18%, healthcare and life science around 16%, energy roughly 14%, and the remaining 24% comes from industries such as finance, high technology, and professional services. Among them, manufacturing is by far SAP's largest customer base. SAP serves as a foundation and supports supply chains around the world. So, why is SAP especially dominant in manufacturing? Why is SAP organized into modules such as MM, PP, SD, FICO, and HCM? In the next episode, we will look at how SAP was born and how modules like MM, PP, SD, FICO, and HCM each support different stages of a company's value creation process. This is one of the most important concepts for understanding SAP. I hope you'll join me for the next video. Thank you very much for watching this video. I will see you again in the next episode.